Bidhansabha chongmarini sal bwskango phaiwi tongmani bagwi baithangni kendra o bodolni batainai no twiwi kokpirmungo ongkhorkha joto bodol srangsalo Matabari Bidhansabha kendra o BJP ni wngwi batainai Abhishek Debroy no support khlaiwi Matabari Bidhansabha kendroni 27 nong tei 29 nong boothni nokbrung kokpirmungo ongkhorkha bodolni ojamarok asalo lukuroni kokpirmungo thangwi BJP ni wngwi batainai Abhishek Debroy lukuroni yathikromoi hamari sankha bodolni siphai rok sakha kendra o BJP ni wngwi batainai kwbangma booth manui kwplai wngnai hanoi 32 মাতাবাড়ি কেন্দ্রের বিজেপি মনোনীত প্রার্থী অভিষেক দেবরায়কে নিয়ে আমরা 27 নম্বর এবং 29 নম্বর বুথে বাড়ি বাড়ি প্রচার যাচ্ছি এবং মানুষের খুব সাড়া পাচ্ছি আগামী দিনে আমাদের এই প্রার্থীর জয় সুনিশ্চিত kokpirmungo ongkhorkha yak jor khlaiwi lukuroni thaneo booth sankha BJP ni wngwi batainai Abhishek Debroy chongmari bwskango phairurok teibo phan thonwi kokpirmungo ongkhorkha bo bureau report kokkhora।